сигиллуа косингинницинни куттависсавагут илиннартитсунгорниат укиусиуллерту inden vi starter vores velkomsttale, så skal vi lige sige tak til første årgangs kor, første årgangs lærerstuderendes kor. Anna Kleistige med Trappunga, Berkisaner med Binger til dem og Lo, Ilisimatusarfik Bisortavunga, Prita, i den nærfis som Bisortavunga, Berkisaner med Lo, til Kishwakus i Lassago. Asasaka, Damasi, 2022 med så rar omvært du sådan ikke nærmest til til nu til gildsvaret til. I mikro til gildsvaret går også på godt. I din hjerte der er nærmest kulturer kan nærmest til mig sådan nærmest. I dag er kan nærmest lo nærlækker så i sorg Peter Olsen. I dag går der så til gildsvaret til. I mikro går også af mig i det sit til gildsvaret til. I din hjerte så det så slå af mig i det sit til gildsvaret til. Minner unge som ikke inuit, i mikut, pinganere, sorarummerne i sinne, sorarummerne med, nærmest i sut, tigilluakud, rusukbet tigil. Nittartak tigullu amma, med din næsus, der med sit tigilluakus. Kære alle, velkommen til vores sommerdimission 2022. Særlig velkommen til Naalakkersuisoq for uddannelse, kultur, idræt og kirke. Velkommen til jeres familier. Velkommen til alle særligt inviterede gæster. Velkommen til alle studerende, ansatte og jer, der følger med online. Og ikke mindst velkommen til dagens hovedpersoner, jer dimittenter. Ullumikkut ullor, ilinniartuus susi ullorassi. Ullornalluuttorsiorfik, ataatsimorulluta bacheloritut kandidaatsitullu. Nærmest sinder sig, nælløbter sig ud til gavbud. Altså så godt, i din hjertemindning nærmest sinder død. I din hjernes sinde, angusses sinde, gudsan er som ikke kramanger, som ikke besluaret til. Amma kan da altid nu nært besluaret. Uslum i din hjertemindning, i din hjertemindning, nu der er ikke begåret sådan ikke, besung og slet til nærrette. I nu nis sinde, I nu nisse ingerslangerne gildt fik bingaro til det gildt basse. Der må vi også se, når jeg nærte om ikke bisser sig af kaffe og slår sig med som ikke, så det jeg kan se, i det nærmere se, der så nærmest se basse. I nu når vi ikke bitter imod, nu der slår inden mod bivuse, i det nærmere ikke nærmest se, når vi ser med i nu når mod. Dagen i dag er de studerendes dag. Det er en festdag, hvor vi fejrer, at en række af vores studerende nu er færdige som bachelorer eller kandidater. Kære dimittenter, hjerteligt tillykke med jeres fine resultater i jeres studier, og tillykke til Grønland, at vi i dag er blevet beriget med dygtige, nyuddannede akademikere. I er nu nået et afgørende kryds i jeres liv. I er efter en hård, men forhåbentlig givende indsats, blevet færdige med jeres uddannelser. I står over for et nyt kapitel i livet, nemlig som færdiguddannede. Mange i det simpelthen så femmingen er net, der man ser billeder kun af på tiget. I der godt at se, kan ikke nok bare se sig du er med billeder kun af godt. Og gør man nå udlømme så har man om ikke op en nærsat sin ikke besøgt 73 år vise. Der med der i det se, så det er kan nærsat du tilslutte sig meget til at gøre I det sidste måde så femmillo i den nye gatot nu der at endnu er ret sikker nu at ingen slet kisselluget du slår sig meget kagud. Bacheloring og det tredje opbud der kun er nilo. I den nye tid så du 34 ved kisser så affinder mallet. Endnu er ret sikker der endnu med affinillet. Erhvervsøkonomi med affinder mallet. Teologi med bingasut, yoga med affinder mallut, nutterinder med og radutterinder med bingasut, du sækker sjovt og adasser. Der er vel en kandidat til at dælge mig på. I nu er ret til gitterinder i døren i sig sammen. I din hjerte til sunger nær fem mængder en lille adasser. Herfra, Ilisimatusarfik, vil vi ønske jer alle et stort tillykke
og også et tillykke til jeres familier og jeres nærmeste. I år er der 73, der får eksamensbevis i dag. Vi er alle stolte over jer og jeres indsats. Og Ilisimatusarfik er stolt over at kunne sende et nyt hold akademikere videre. Dem, der er blevet færdige i år, der er 68 af dem bachelorer, og der er 5 kandidater. Deriblandt er der 35 fra læreruddannelsen, der er 7 fra sygeplejeuddannelsen, 6 fra samfundsvidenskab, 7 fra erhvervsøkonomi, 3 fra teologi, 2 fra sociale forhold, 7 fra jura og 3 fra oversættelse. Blandt kandidater er der 4 fra samfundsvidenskab og 1 fra læreruddannelsen. Ullumikkut ullo immikkuullarilluinnartuuvo soraarummeernermut allagartasi tiguliivippasi kingornatigullu siunissarsi pillugu ilinniakkassilu tungavigalugit sulinissarsi sammilersussaavarsi tassaavusi inuit ilisimasassinnik nunatsinnut iluaqutissanik atuillutik inuiaqatigiinit akuusussanngortut qanoq ineriartornissarsi malinnaaffigissallu maangaanni aam pissanganassaqaa naggataatigullu najuuttu tamassi pilluaritsi neriuppugut nuannivissumik ullorsioqatigiikkumaarluta Det er en speciel dag i dag, og om lidt der får I jeres eksamensbeviser. Og I kan derefter gå orienteret. I kan derefter orientere jer fremad og i den nye retning jeres professionelle karriere nu skal gå. I er nu mennesker, der skal ud og bruge jeres viden til gavn for jeres land. Det bliver spændende at følge med, hvordan I udvikler jer. Immikut, madoginjakus savarput, sorarummernum i allagartat, dunniunnerannerat, mani ingerlannerariarpat, sorarummertut, okadogiatit, soraarummertunut oqalugiaatsit immikkuortortaqarfinni ingerlanneqassammata neriuppugut ullorsiorna nuannerluinnartumik ingerlajumaarto oqalugiarnernik aliikusiarnermillu imaqarluarumaarto Endelig tillykke til alle tilstedeværende. Vi håber, at I får en rigtig god dag sammen her i kantinen. Men vi skal gøre opmærksom på, at der ikke vil være individuelle taler til dimittenterne her i Ilisimatusarfiks kantine, men at det vil foregå i de respektive afdelinger. Det står i programmet, hvor man skal være henne efter dimissionen her. Vi håber, at festlighederne vil fortsætte med taler og underholdninger, og at dagen afsluttes på bedste vis. Bacheloring ortu, kandidating ortullu, damasa siunissamik, pitsaanorpaamik kissaappavut, neriuppugut ilisimatusarfimmi, inuunitsinnut akuunersi, ingerlatiinassagissi, maannalu ineriartor titsiqataa figisinnaagissi, siunissami iluatsitsilluarnissassinnik, damanik kissaappassi, aammaaqqillunga pilluaqqoruissuarpassi. Vi ønsker alle nye bachelorer og kandidater alt godt i fremtiden. Vi håber, at I vil være med i vores liv på Ilisimatusarfik og være med til at udvikle stedet. Vi ønsker jer alt muligt held og lykke i fremtiden, og igen et stort tillykke. Rojana. Tava programmi am aallartinnialissaarpun tikillaaqqussavara ilisimatusarfimmi pisorta kiite almar raimar ja rektori unga ja ja det går nu anna ullu nu anna tamaavis tikillaaritsi suulu melissi imma yuninaavillugu allaffinni tusaasarpassi imma
Examen som er lidt angstfuldt, nitlært lidt hårdt og angstigt. I malone kan jeg så ikke besøge nogen. Nu er det lidt så, i lagt det sig i mig, i lagt jeg sig. Altså i mig, jo net af mig, i ligesom at du så får mig, nu er det så og så mig. En af det der bare put. Nå, og nu er det sådan så der er sunga, så måtte man. Ja. Altså så kan, eller når det er noget mod kultur, noget mod timersom, noget mod eller noget mod nærlig der søger sig, så går om med det. Når jo det så ligesom, eller når det eller så du unge siger nej, men når så udslå med udslå, eller når du udslår at, når du tager sig af fyrer, eller når det er der, alt er slet med sig godt, eller så bachelor det. Il a salu kandidat til det. Il er nærmere minnig, nærmere sinneret, når du tager sig til at sige det. Altså så kan il er nærmere sinnig, nærmere sinnig det. Il er nærmere sinnig. Angår så sinnig, kunne jeg nok så nok komme en episomik, bisluangaret til. Am, kan jeg lige nuan? Bisluaret, usumi. Il er nærmere kan en udanik, bikoresunik, bisungoslet sinneretter. Endnu nissinne, bingar til dig, til at passe. Dem er vi altid se, når jeg når du mig. Bisar siger at fylde du mig så, så jeg går altid se. Eller når jeg se, når man siger se. Endnu når mig kan bedre mig nu der jo så når du mig bliver se. Eller når jeg mig, når man siger nissinne, endnu når mig nu der mig altid til at passe. Mane, Ilisimatusarfik, Fimingane, Tamasi, Asut, Bisuakuasi, Ama, Ilakutasi, Kaneisasi, Bisuakuaun. Tamata, Ilisi, Suliakan Narsilo, Tusosi Mauti Garput, Ilisimatusarfiusu, Ilinia Kat, Ilinia Katigisimas Nutan, Ingatlet Kisatuit, Tusosi Mauti Gan. Ulumikut, Ulok, Imik. Imikorsun et dover, en renangor sora rummernum at den arte sestu service. King on natur sionissa, ilinia casillo, tunga vigaluit, sulinisarse, semivissa, missi sufigi, savarse. Manna, ilisimas assassinic, nunas sinnut, iluacutasus semic, aduis sutic, inuaratiginut, agusus sangopusi. Bisengat sluta, ilisimalik kasi nalitod, kanok at orsuak sige sin nanarisi, kisalo, inarayaktom nasi, malinafi sa bago. Mana, nakadati uslo, nayotod tamasi, bisuaritse, nariupugot nuan nivisumik, uslo siyokat sige kumang sluta, tamatuta, merkatuak fiyanne, Ilinær nok dunge finne. Dunge vi jo som et ilinær finne lo. Aslan lo ilinær finne. Ingen slag jeg kan fyre sådan. Namas sinnet du. Ilis isar bisuar og suar til. Bachelor ingen du. Kandidat ingen du så. Damasa. Sionissamik. Bitar nok bare mig kisar på. Nere jo på god. Ilis med du sag finne. Inonit sinnet. Ago nersi. Ingen slags ind i sig selv, men når du indre er tørt af fjælugo, så er nissemme, eller at det nissesen ikke er måske skisser på sig, er meget slunga, bisuar og svart. Hvis du når du læser, kære nærlige søsere for uddannelse, kultur, idræt og kirke. Kære dimittenter, gæster, ansatte, studerende og jer, der følger med online. Dagen i dag er de studerendes dag. Det er festdag, hvor vi fejrer, at en række af vores studerende nu er blevet færdige som bachelorer eller som kandidater. Det er en festlig begivenhed, at vi udklikker så mange nye dimittenter. Og det er alle jer nye bachelorer og kandidater, jeg nu vil tale direkte til. Kære dimittenter, hjerteligt tillykke med jeres fine resultater i jeres studier, og tillykke til Grønland, at vi i dag er blevet beriget med dygtige uddannede akademikere.
I er nu nået en afgørende milepæl i jeres liv. I er efter en hård, men forhåbentlig givende indsats blevet færdige med jeres uddannelser. I står over for et helt nyt kapitel i livet som færdiguddannet. Her fra Ilisimatusarfik vil vi ønske jer alle et stort tillykke. Også tillykke til jeres familier og til jeres nærmeste. Vi er alle stolte over jer og jeres indsats. Og Ilisimatusarfik er stolt over at kunne sende et nyt hold akademikere videre. Det er en helt speciel dag i dag. Om lidt får I jeres eksamensbevis, og I kan derefter orientere jer fremad og den nye retning, jeres professionelle karriere nu skal til at gå. I skal nu bruge jeres viden til gavn for jeres land. Det bliver spændende at følge med i, hvordan I vil anvende jeres værdifulde nyerhvervet viden. Og det bliver spændende at se, hvordan I udvikler jer. Endelig tillykke til alle tilstedeværende venner, familier, ansatte ved Ilisimatusarfik. Vi håber, at vi kan få en rigtig god dag sammen. Også et stort tillykke til alle dem, som i den tid færdiggør deres uddannelser på folkeskoler, gymnasier, brancheskoler og andre videregående uddannelser. Alle nye bachelorer og kandidater vil vi ønske alt godt i fremtiden. Vi håber, at I vil fortsætte med at være med i vores liv på Ilisimatusarfik og være med til at udvikle stedet. Vi ønsker jer alt muligt held og lykke og i fremtiden, og igen stort tillykke. Vi slår jo stort til. Rektorik til nød, Gitte Adler, Reimari, vil du også kunne se nærmere, hvor jeg er slutte. Men når jeg lægger sig op på, i den her tid, der er noget mod, kulturer er noget mod, til mig som noget mod, i dag er noget mod, når jeg lægger sig op, Peter P. Olsen, vil du også kunne se sig, og hans tale er på grønlandsk, er dansk. Delt rundt. Ah, okay. Kan det? Man i ser en isse. Ja, den tale er på grønlandsk. Ja, men talen er det. Ja. Imatto. Og radugia ta kalasisu engelsesar, ta qallunatu isiavinnipoq. Hans tale er på grønlandsk, og den danske udgave er på stolene. Qoyana. Takannalo. Så man nu kan rulle af mig. Må jeg synge lidt mere om? Så endnu bak. Så du har nu en nok begyndt. Vi nogle ting om en sådan Jesus, der er nok så godt ting ud, der er nok så meget, der er nok sådan noget, og så at jeg lige nu er nogen også mig besluttet nogen også mig at sætte sig gæt i mig der går om der sætter der sig klar nær tid nu er nok besluttet med det. Altså godt, det er nu så tæt, vi er kun nogle sorte nødt, og vi skal også slutte til det, og så meget når man siger det. Når det går slut, så når slut, nu er nok punkt, du slutter så meget som alu. Uslom i mani, men du må nok bjerg, i nu er retinut, der må tinut, penge af til rastu i nok i sartumut, berede af sin nærme, amma, og rejse af sin næste dagama. I den nærmne sinni, i lønner sultinger af sin masse sinut, er musik som en nok sig bislu, umamit, bisumit, bislu af nærretti, bislu af usuaretti. At så er nærmere slutte at se, mere nok sortlusi, sulle fit af sin masse, sulle fit af rumakke sinut, sulisit til sol og rumak kan sinde nu, som ikke kan lade sig nu, at der kan lide sig, der kan sige sig nu, i nu kan der også. Og der er ingen lade, i nu er sinde, at man skal slå sig af mig, du siger. Så så kun vi, og kan sige nærve, at nærne mig kan lade sig unge slå, og kan sige sig af, i du måtte, bare sige, at du bedste så var sig, i mig på slå, i nu er der mamme, i den nærfige vok.
Tässämi amma nämminä ilisimat luokpaa. Ilniäärän opki onna, kun nämmisikässät ilniäärässätlu. Nytä, että on fiilikkämi, että amma tekkusuutilat tammata. Ilniäärässä, nämmäsini säännöt, imminen piimä fiilinissin näänä. Nukistakannissaklu, pisäjäkaksimapput. Minä olen itse minunet sinne sumilun niin neuvokaluaan niin minä amersen osut ilneilers sinne nyt kelasin nyt pingausakti pilousuo. Tämän pilu kojavunga nuen nakpungan uusumikut elimesisukut ilneartit sinne nyt nuet sinne inoartortit lutiulu ennartusiartuartikketiu. Imminut perussartuannu pisutinuslu. Nelimmässartuanno inuun näissuu pisäjäkartuartu pääsilöktyssä varsi. Siunniussäsi. Äljäänit käsilu tämammik ilissinnut inuukatsissinnut inuukatsikinnussu tämänut synnyytsäkaumaisesut äsletutsi uvettut ukiukaluussi pääsikutsuilurumaarissi kularengilara. Ustumikkut ekinguutsisi pekatsikeluit nariuslunga inuunurupisinnarani Pissaksi fiusuaktumik, tapassa sokatsikitlusilu inuyakatsikinni, angusakasuornissakku pissuu tesiukatsikittua omaktusi. Sulukatsikinnommi, tapassa sokatsikinnossu, kikkunnussuunnit, nukittuungortsitisammet. Ilisimatusarfiup, pisoktarisäänut, ammelu immikut, taisakankeloaslungu, sylisut, tämässi, tynnyysimätlusi, Sylisimäni sinnut, kuonaussua. Ilissakaalaksitluu, inuusyttyt makku, piukunnaksorutonnerit. Kuset sorutonnerissu, inuunommi, etsorujakkinnissäännyt, uslumikkut, käymissinnään oppeut. Ilisimät sorfimmi, sylisyt amasa, kutsevieluit imakamme, erstäätäätsäkkilarniaalaksit. Käsimäärin nannuk, amma pisottenis ikionnakannissamik utakkiinnannuk piungillet, amma adorfissakangillet. Soosu Amerikkami presidentti usimasup, John F. Kennedyip nyt noin etsasimi, ukaluujaammini ilaatiuut ima ukaksimasok. Aperissengiletit, nunavit kanuk ikiorsinnaanaraatit. Islitli aperissaatit, nunat kanuk ikiorsinnaanaksluu. Nelungilaalu. Akisussaafimmik kivitsaqataanissamut allanguuqataanissamullu sapiissusaqartusi piumassusaqartusilu upperaassi tatigaassi sapingilasi bisinnaarsuullusilu soorlu taalluortorsuatta ilaata hinnarik nunnip nitnoorta foorumi toqusimasu nunarput toqqarsuanngoravit taalliarigamiuk versimmi kingullermi imma uqaasertaliisimasoq Takissuni naami atungiviqaq kalaallit siumut makiitsi inuttut inuuneq piiuminaqaq saperasi isumaqaleritsi sulufeqarfinnut tamanut kikkugaluornissunullu qinikkatut sulisunut tamanut nunatsinnilu naalakkersuinikkut ertatsisuusunut tamatsinnut neriuppunga aamma kissarpunga Uku inuusuttut piukkunnaksorutonnerit silarsuarmut qafisinnerusumullu ilnialeqqikkumaartussat sulufeqarfinnullu appakaakkaluttuartut tapersersorluartuaritigit tikilluaqukutsortarluillu tamattami inuusuttut angusaqarusuttut matuma kiorna inuyaqatiginni peqataasutillu kivitseqataarusuttut atorfissaqartippagut quyanaq ap Tässä missä kun inuusit uku ilinaksimasun ottautuut, nuet sinni nunaksuammilu sumikaluan naksimut tämänut käymitessäut, äymin nakpäämik ranssakkinnissäänni kissäässuvit, tääkua amma syli annommik ersäätäätilarniaksiit, nariustelu kakuukkussuunniit, nunakput, temassuu äsämut syliaktussäluonik, nuna tukerfitsik utsakfiirtikumaarat ersäätäätilarniaksiit.
Inusutususi, amalumi inersimusursungurusimualuartusi, massakut uang misiltakakka tungavialuits uqaasaqarpunga. Taamaattorli nipilersortartorsuarput, Ilisimanaqarsuartu Uli Christiansen. Imatuqarlunga naatsumik issuaffiilaarusukkiga. Nutaraq tullinguupputit. Nariuppunga inuunerup pangallaffissarpassui unammillarnartuilu tamaasa aniuorluurumaarisi. Pakasaasut nikassaasut aammalu asanninnerup illuatunga aqqusaaqqas aqqusaassaqqaarparsi tamanna qularnanngilaq. Ullumikkuulli angusaqarnissi takutippa anuviisinnaassuseqartusi. Asanninneq neriunneq uppernerlu piigussiuk qamanerlu ujartuarussiuk immaqa taammaallusi uvattut illillusi inuussuttunut uqaaseqarsinnaayumaarpusi. Silarsuarmut inuunermilu ilinnaarfissarpissornut ikaarsaarluarisi. Iqqaamalluulu inuunerup nuanniitsortai tarrajuttortai tassiimaappoq nukiit negativiusut pingaartippallaiankkaluarluit. Inuunerulli nuannersortai qaamasortai pitsaasortailu pingaarnerutilluillu alakkaamanerularnissai. Siunissamik qaamasumik aunginnerpaamik angusaqarluornissassinillu tamassi kissaallusi qamanga pisumik ilaqutanngusilu pilluangaaritsi ullorsiorluarisilu. Nakkataasumik angusaqarusuttoq sorsuvassaqararaq. 1 2 3 hurra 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 qoyana. Naalakkersuusa inniartitaanermun kultuuqarnermun timersornermullu ilaqutariinnermullu Peter P. Olsen oqaluujarninnut nuannersumut eqqarsarnartumut quyanerujussuaq. Vi siger tak til naalakkersuusa for hans gode tale, inspirerende tale og meget tankevækkende tale. Jeg håber I tager den til efterretning. Der var rinnersoqatigit appeqqissapput. Kanda, ukiut kangiutut. Nej, vi bytter om. Nina nalagaw.
Kojanarussa erinarsuus sinut nuenna. Manna, ashagatani ehkuan ingatletissa vahput. Siuslammik tikisluakussa vaga. Ashagatissa vaga. Idinjatsitainomik Ilisimatusarfik immikotohtami akutsiso. Reina Kriil Mikkelsen. Takanna. Nu kan Pierre Christiansen, Thialis Simonsen, Thialis Simonsen, Kallunatut bachelorilionikut. Kumukakkulakpakka. Wengani. Camilla Hansen. Kunuk Kero Nilsen. Nayarak Lennart Olsen. Heidi Lennart. Heidi Lennart. Jeg har jeg specielt pædagogik dansk med Anne. Og hvad? Hvad er magtlød til slukket? Ivalu Frank Hansen? Larsen? Specielt pædagogik med Ersenniko. Der var lo Nisi Svensson, Amma Bilo Olsvi Jørgensen, fysik med Ersenniko. Kom og kakulak. Matematik du nu lærer at tage lige på til at lære dig godt. Ilona Olsen Lennart. Benedikt Thyse. Frederik Kvessel.
Monika Katzen Lundberg. Christian Jensen, Malia Noir Jensen, Uilok Christiansen, Johansine Lønge, Esther Møller Olsen, Charlotte Jonathansen. Kalat disut, tunne lærere til at lave bachelorelærerne godt, du slinger til sabbat. Ingo Frederiksen, Kate Petersen, Nivika Skifte, Pernille Kruse, Carla Sakirsen, Birte Grotsmann, Else Bernhardsen, Amangor Bernhardsen, Nuki Frederiksen, Barnuna Lund, Laula Plato, Inungor Larsen, Malina Hansen. Det er det, jeg har. Thank you.
Sita yo kada sabaka. Ayaya Nilsen. Anna Andreasen. Emilie Kleemann. Heidi Taylor Jørgensen. Lars Christiansen. Sandra Lennart Heilmann. Der var lov, du bare nok hase. Kjenninger slakker jeg rutte. Men i sittet med innover jeg rett seg i dere nærme, enn jeg så kan nærme lo. Enn jeg så kan nærme lo, Ilisimatusarfik, Siusok, Ayu, Pospo Christiansen. Ivan Olsen. Lara. Sjernet Anne Christoffersen. Gulung Akim.
Inora Gideonsen Stenhold. Ivald Olsen. Janne Mette Frederiksen. Kira Lennart Olsen. Rine Jakob Olsen. Der var erhvervsøkonomi med. Mange lader jeg ordentligt. Sivsak Erne Nielsen. Anna Ulunga Hansen. Du siger Eva Lo Kemne. Så du siger Eva Lo Skifte. Jens Erik Kirkegaard. Der var Napper Olsen Sandgren. Bilunger Benjaminsen. Der var du Sigurdsson Knudsen. Du tænker til Sabun, til du giver mod imig godt, at jeg kunne sige noget, at du giver mig Olsen. Ja, vi har tre, som dimitterer i dag fra teologi, og to af dem er til stede i dag, og det kan bare komme frem nu. Og det er tre studerende, som vi er meget stolte af, og som har været virkelig hårdt arbejden i deres studie. Og den tredje, som ikke er her i dag, det er Kirsten Grønvold, eller Tera. Hun er allerede startet som præst op i Resigjangenvidt. Men vi har Hansine,
Petersen. Og så lader vi Manumina Jensen Poulsen for sit eget. Tulleringer sakkeriarutta. Inatsisideriner mot immikko tottami akutsisok, anete stoa ko takanna. Ja, jeg vil gerne bede alle de juridiske bachelorer om at komme herop og vise sig frem. En af gangen, og så træder I frem og får jeres diplom. Arnatschak Jensen Carlsen. Hans-Erik Dahl. Ivana Knudsen. Julius Christiansen. Naja Jamiasen Jacobsen. Batlach skifte. Og den sidste, Ulrika Grønjofold, er her. Åbenbart ikke. Nej, han må få sit bevis senere. Ja. Der var. Du klinger ud til så mange akkusavarer. Nu tager jeg noget mod. Og det dør i sig han om Moldo i mit godt datter med Arutisok, Leila Hedekård Petersen. Pedersen. Røjernak. Og jeg vil så gerne se vores tre bachelorer, Anne Julia, Helle og så Sjængvak heroppe. Og vi starter med Anne Julia Dallager. Og vi kører damerne først, så det er Helle Hammekønholm. Og sidst, men ikke mindst, så Slangmark Petersen. Ingusimassakut ingerlatissavarput tusagassiornermut immikkoratortami aqutsisor Naya Paulsen takanna. Julia. Julia Akaville. Tämä sibil tuoretti. Tämä sibil tiuun appasi. Vimaita. Uppannaksaatis. Okaleo jannaa kiinni uusliin taas lartsingin narini.
Det rinner så drakk i deg så. Men se god i de måter. Denne, og gud dreng ut ditt. Rønner, programmet melding kanona i den gusak ringet dog etter det som er i den nærte amma og reiser at du sa en jære mig i melunnen nærmest redden ikke ud i den nærte og nærreden ikke ud. Der er en lille ændring i programmet, fordi vi har ikke fået de eks-studerendes taler med. Og de første vi gerne vil have herop, det er bachelor i Nordlugit og redogerer nærtet på Avia Løbert, Lars Christiansen Nido. Så du løs i mandag, men i så sig meget til at løse, der måske se. Udslokken er det så, og kilenar er som er sagt put. Udslumikud er lært det så, og de uger ud. Udslumikud er det nært tit tis ud, i nu slår kusser ud.
Ullumikkullu ilinniarfipput qimassavarput. Ullumikkut aamma immitsinnut inulluaqqussaagut. Ullumikkummi inuunitsinni kapitali nutaaq aallartissaaq. Ullumikkut silarsuarmut appakaatissaagut tamatta immikkut siunnerfeqarluta allanguiqataanissatsinnut. Ullumikkut nunarput ilinniartunik nutaanik pisuunguallappoq. Qoyanaq ilaqutatsinnu tapersersuisimanngikkaluarussi imma maaniisimanaviangikkaluarput ilinniarnu oqimaatsuusarami. Qoyanaq ilinniartittisunut ilisimasanik nutaanik tuniuraanissinnut qoyanarlu kaammattuilluarlusi isummersuisarnissinnut. Qoyanaq inuiaqatigiinnut tapersersuiqataasimavusi qoyanarlu ilinniarnissamut periarfissinneqarsimagatta. Qoyanaq inuiaqatigiinnut ilissimi atorfininnissatsinnut assasi isaallugit tikilluaqqusivusi. Ilinniarnerni naammassisut tamaavimmik pilluaqqorusuppa ilinniarnerminnik naammassisut tamaavimmik pilluaqqorusuppakka. Sinnattuut piviusunngortippagut ilinniarnerput naammassivarput periarfissarpassuillu nutaat ammarput. Tamassi ajunginnerpaamik ingerlalluarnissassinnik kissaallusi qoyanaq. Hvor er det fedt at stå her sammen med jer. Dette er en dag, som mange af os har glædet os til. I dag får vi vores uddannelsesbeviser. Det er i dag, vi siger farvel til vores lærere og farvel til skolen. I dag drager vi ud i verden for hver især at gøre en forskel. Det er i dag, Grønland bliver rigere på flere nyuddannede. Tak til vores familier. Uden jeres opbakning havde vi nok ikke stået her. Tak til vores lærere for den viden, I har givet os, og for den inspiration, I har givet os. Tak til det grønlandske samfund for opbakning og mulighed for at uddanne os. Og tak til det samfund, som er klar til at tage imod os. Tillykke til alle jer, der blev færdige med jeres uddannelse. Vi forfulgte vores drømme om en uddannelse. Vi gennemførte det og står nu her med verden foran os. Held og lykke til jer alle sammen. Rønner. Der var amma kandidat til sinnerslugit amma kolleger der så der kan nå Gista Isaksen. Allegat at tage tikka i dag ittet i det som du sagde fem surisut nyutullu allet tamassi. Ullumikkut ullok tamatsinnut immikku ullakillu innartuvok. Qurahutigingiraaru ulloq mannaqqissaa qaquqorsuarmut iqqaamassagitput. Ullormi manna tamatsinnut persuarsiornartorsuuvoq ullumikkummi angusarput anneqtoqaaq. Nunarput aama ullumikkut ilisimatusarsimasunik pisuunguallappoq. Ilisimatusarnitta ingerlaneerani misigissuserpassuit tamatta atorsimassagigut qurarutigingilaqa. Aamami ilinniarnitta nalaanni sorpassuit aqqusaartarsimavagut nalornilernerit paatsuunganerit ilungersuumernerit faaginilu angusisimalluta nuannaarnerit quyamasunnerillu. Ullumikkulli killiffitta takutippaa ajukkunnangitsorsuarmik angusaqarluta ilinniakkatsinnik naamassinnikkatta. Tamannalu pillugu allegartartaaqatikka tamassi uumammik pilluaqqungaarpassi.
Tiorerpassuit atuagarpassuit ilisimatusarnitta ingerlanerani aqqusarnikuagut. Tamakkuli tamammik aamma ilisimatusarnitsinni paaserusutat aaliangersimasut ilisimatusarfiginerini atortarsimaqaagut. Ilisimatusarnerummi silarsuaanni suuttamammik tungavilersorluakkamik paasiniarniaraanni taakku tungavissaasarmata. A persuin of persuit, a laser in this samut. Tungavigis a sagut in a set tarsima bagut. A laser is a wummi in uyakatigini, pisutinic, piviusunic, a laverartam matter. Ukiup a fucking uther, speciadi the onum would pifisak and not dog at orsima varput. Speciadi di onnom midu, a seeing it tunic, immig good, so good to get you in a catinic, and not to make Mrs. Suisima boot. A slasher in this lutadu. Sudia, tamanna ama, immig good, are you in not over. Speciadi di onnom mi, imadiasana sangida. Sudia, and not over, timer persuisu, tamata tesunga, at orsima boot. Speciadi di omnitinni, immig good, siuner sortigut, ama annertumi, koyasuti sarfigagut, takumi, picorillo in nathlutic, a laser in nitinni, akutisu tarsima matigut. Fagini, a singing it tuni, idinyatitisorisartekout, ama kutavisaragut, annertumi, idisimaticatinic, immersui ratani comata. It is sinnut ama kuyarusupunga. Ullumikut idakuttagut ama puyusengidagut. Takumi tessaamata ilisimatusarnitta ingerlanerani senitsinni tapersarsuijuarsimasut. Idissi ama immikut kutsavigerusuppassi nikalluyuillusi annertuumik tapersarsuinissinnut. Biffissammi annertoog atorluu ilisimatusarnerput ingerlassimavarput. Ilissidi tassaavusi. Uagutsinnut qaninnerpaajullusi iqqugaanerpaasarsimasut. Ilinniakkerinermut biffissaq annertoog atoraangatsigu. Qujana. Nakkataatsigut aallaqqaasiinermi erinarsortut. Erinarsugaanni taallamiittut oqaatsit uku. Isuaraarusuppakka qujavunga perersunnut atortitaasimasunnut qujana Aluyanner king of thing, a letter savagut. Kayumisutinic, Kayumisatinic, the new singing a letter of Sulami, coin niece in Nothugo, Petilorimut and was a castle not pumped the new sister, Johannes Degana. Koini sinnerlu koini tunniukkusuta aammalu oqaasorta atualaassawara ukiyut tamaasa koini mit maanittarpuut ilinniarnissinni naammassisusi persuarsioqatiiartorlusi koini mit sukataarlutik angusarissaarlutik ilinniarsimasut tapersarsorusuttarpaut Kalaallit nunatsinni assut atorfissaqartippassi ilinniarsimanet kalaallit nunaannut nukiuq aammalu sakkussaarluarluni taamaattumin ullumikkut naammassisusi neriuppugut kalaallit nunaanni sineriemmi angalajumaartusi kalaallit nunarput siuarsarluu kivitseqataajumaartusi
Koni AS sinnerluu manipunga ilinjärfissuammi bacheloringortuni karakterisigut angusarissarsimaner baak Najar Olsen gav jo missarnerluu. Angusennun kusanangartumu pilluaqqungarpatsigit siunissami lu qaamasumi kissaappatsigit najaa pilluaras najaa pillua ammangani tullianingerlaqqissaagut maannakkut kalaallinunaani sulisitsisu sinnerlugit Bent Sørensen kandidaatim angusarissaanerpaasumut pilluaqqusissaa kayumissaammiltun isilluni takanna Oyana Allara Ayoku sisamat Asasakka ilinniakkassinnik inertusi pilluaritsi aammalu ilaqutaasusi pilluaritsi maaniu tamassi peqataasusi pisarnerput naapertorlungu sulisitsut ilisimatusarfimmi inerluni allaartaartaartuni aggwaqatigisillungu angusarissaarnerpaaq akissarsitissuarput aasarman aggwaqatigisillungu angusarissaarnerpaaq issittumi nuaqatigilerinermik aningaasaqarnermul ilisimatusarnermi иммиккортортаарфиммит нааммассивоо агиссарситиннеқартуссап кандидаатингорниарнермини аллаасерисимава намминер нутсарникуа суут инуиэқатигиинни меэққанут илусуттунуллу агуни агунианааппат агувагут нуттаатайма пасаерпа суут инуиэқати саммисарнеэққуллуиннарто Tässä me käydään sitten nyt isommallisuutta ja sitten pingaan nostaraat, melkein innostuttu. Missä kut siunissa minun. Suurisit sunit, nuo nautsin juuri nakpakput, innoja katsikin nyt tungeisut, ilin niaktuneet, sen minun kattanaat, ämmärymi vani. Kære dimittenter, tillykke og tillykke til alle fremmødte og ikke mindst familiemedlemmer. Tradition tro, så skal Grønlands erhverv tildele præmie til den kandidat med den bedste gennemsnit. Modtager præmien fra Grønlands Erhverv bliver færdig med sin uddannelse fra afdeling for arktisk samfundsvidenskab og økonomi. Hun har i sit speciale skrevet om, hvilke mål har den nationale indsats for børn og unge, og når vi dem. Et meget relevant emne, der vores børn og unge er Grønlands vigtigste ressource, og nu i fremtiden. I Grønlands Erhverv er jeg altid glad for, at studerende der arbejder med samfundsrelevante emner, ligesom her. Der er meget mødt, så det er sådan noget, mange kroner, du har bakbudt. Jeg kunne have ret til noget, at jeg kommer noget med hos Raksim og så. Og på vejen af Grønlands Erhverv vil jeg gerne se, som fik 10,0 i gennemsnittet, Gisle Isaksen. Tässä nuen siinä lähtui tämäkku tämä mummi ulkonainen ja
nangin rani ta va ata ti mor suta irinarsula sugu nu idersu qinaapsiqinersuata allaqqapput taallai